Agenda egyo nakora n'emwe kupetitioninga government abantu batari bakama b'ekibiina kuza kutwarabira nkahe? Mu kooti. Kandi term yaabo ekagira ki? Ekahwaho. Abantu aba babaire nibabuganira haihi na barracks y'amahe aga Nkuringo beitu pooriisi yaija kubeemereza erikwemereza orukiiko orwe ngu ruri omu bihenda biragiro. I said we get leaders we talk as a team. If you are here to incite, this one is not going to work. I can tell you. Excuse me, DPC. I will not have the meeting. Let's have You're a not caucus. picking my calls. Let's have a caucus. DPC. Excuse me, excuse me, DPC. Excuse me, DPC. Excuse me, excuse me, DPC. You have come to know me. True, you don't know me, but you come to know me. I'm telling you, you come to know me. If I called you, we talked yesterday and we agreed with the DPC. So I'll talk to him. Agreed at what? I'm the DPC. The DPC is okay. Itwe amaani gaitu tagara owa RTC, amaani gaitu gari owa chairman ou twagira ki? Denis Kajubwami, Meeya wa Nkuringo Town Council agizire ngu bo tibaine baruha erikubeemereza omu bwire nikwo kugira ngu nibateekwa okuza omu rukiiko. We made our communications in written. The office of DPC is aware. The RDC is aware. The, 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 the URSB is aware. The presidential office is aware. Is not fight. Icyo turi kugamba no kugira ngo haba hariho haba hariho kuganira na you talk in the you talk in the public. I know. I know So, what I'm Mayor, if saying. you are going to incite, I will not agree. And that's why I'm here. There's a purpose why we have Yeah, we respect them. There is nothing like inciting. Harimu abapolisi bakabagambira icyo gukora. You hold the meeting here and it goes. Bwanyima pooriisi eizire kukwata Fidelis Kanyamunyu omwe omu babaire nibareetaho orwari kwonka ahanyima yamurekura nikwo kuruga yahagire ngu bo betegwire okufeera eihamba rya Bwindi. Nobody will intimidate us over our national park resources. Whether you are who, whether you are who. John Tumuhiirwe omwe omu baatandikireho ekibiina bakaikirizana ngu NCCDF okuruga omu miruka ebiri Rubugura hamwe na Nkuringo bagire etaamu y'okwebembera okumara emyaka ena kwonka kandi asigariyo Turyagyenda na guruupu ye bakaija babihindura ngu bategyeke emyaka mushanju. Tukwatanise kubaza kusingura abo bayayi abarikwiba. Twamara kubasingura, abanyaruguru mutatwihindukana. Ahabw'okuba bamwe barakiraga ngu mwamara kukikwata nimwe murabaasa kutoora emyaka ikumi. Turenda ngu tukigaruze omu buteeka ey'emyaka engahi? Orukiiko rw'ekibiina kya NCDF oshemereire kugwetesa ni General Secretary, oshemereire kugwetesa ni NCDF Speaker ahabw'okuba ekibiina kiine Speaker kandi kyagira na Chairman. So orukiiko orwe itwe twatutarama ngu ruriho ahabw'okuba rwaba ruri omu mbanda biragiro. Ekibiina eki n'eky'abaturagye baatandikire abarikutuura haihi n'eihamba rya Bwindi omuri Kisoro District n'ekigyendererwa eky'okurinda eihamba ryabo. Amakuru aga gashakwa Keeta Tuzaariirwe.